𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi ngo su ala ulu le fo matamua sa longa i fo fanga ia palauri ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu male se lua afe su valu ia sa ia sa no malanga tua i sa elu sa mola tunu pele o te fa ftaile tua na vano le lei ia tonu fo lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le tua ia ele se taimi po e talo fo ile tua mo se taimi ia le mi le le lua afe lo lima lo fa pena na ia fa moe le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga ia se moa o te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lolangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ilea Samoa a e fia loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai o le atupu fo ia loa no le leile tatou te malanga tuai ia Israelu awane ingalo ia te oe whamnianga le tua ia o lo tatia i o tālima ia o tā ua lavolo ia i fuafuanga whafsotai purenga le tatou Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fiafianga telefo ilo nei tangata o nei le tasi se saito lo whapena o na tala no matuspa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai e le au la tau o le whapena archaeologist o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i lupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia fungia le tua whamania fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu le wha moe ona o Yesu. God bless you. Baftai. Hello, 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅, Pulabinaka, and Shalom. My name is 𝚗𝗵𝗠𝗔𝗜𝗚𝗠𝗑𝗠𝗑𝗠, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅 wa paanga ka to Global TV so se to le lang ia ole o sia Paulo Pautoa futi pali ile le ngoa ia ole lua fesulfa na o malanga Israel ia e se tau so o le atua ia o se mesa famani na ia ole
O le te la mea le lei uma ai o se o le unga le mango whirua inga le na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia ria ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa ia le tu ia a walo fa singo manga fo ima ile o mai male fa ngai ngele tu nganga luenga ai o e lo sila ma mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV le tau fo ia fio mai tala mai au ta o e lo so te o le tua fa o lo talo le tua ai mana ia fo o e te soli fo i au le tua sa fa malanga lu ia te tekto ne mo finish fa mo dang ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Aloha and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa ia olo wingoa o Ioelu maninoa ile tausanga lua afes fuluvalu ia o tausanga le na tatala ia le liisa vanoa o te malanga atua Israelu ia o se fatu puina lava le fia ma le oli ona talitonu ese fole faitau le afio ngā le atua. Ia ese fole vainga ina wahalu ma vaai matula ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vaitafe o Yortana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa faatino ai la mātou baptisonga. To tele i mātou 5 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengai ngā peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaafitai le atua, le iawa noa tatala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia lo wawa noa le leilea, lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le awa noa, ia e whai malanga atuai, o no le suafo Yesu. Amen. Talofa lava,
o lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i ate oe. Pe a whai o i ate oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafia te fia whaasoa i ate oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le iti oa a moli mau le afionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le swafo Yesu, amene, ma amene. talofa lava lua sumalualu minute te e lei tulai tolu nei vaega o le afiafi i le suafa manu malo tatou alii o Iesu Keriso e toe o faalofa ma faatalofa atu ai lau polokalame manai o le manava o galuega i lenei foʻi vaega o le afiafi malo le tauataʻi malo foʻi le faatoatoa malo le lava papale 𝚘𝚘𝚒𝚘𝚘 o lenei aso lea o tatou agai mai foʻi vaiaina ma vaitaumafo lenei foʻi afiafi aua le manava o galuega faafela i atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu pele o Samoa i ona tulaga faalupelupeina faatalofa atu le tautua ma le aunaga le Global Kingdom TV lenei vaega o le afiafi i lau mai moa faafofoga mai malo foʻi ai latou uma lava na ususeu foʻi 𝚘𝚘𝚒𝚘𝚘 o lenei aso lea ua agaʻi atu i aiga lea ua agaʻi atu i maota malawa malo le usu malo fai o le faiva malo foʻi le ono saʻi i te ma so o se valaauina sa feaga i ai i lenei aso mo le atu foʻi le faamālo ma le faapetaitele i le saiga o le ʻaufaigaluega tofi a le atua sa
iai fo'i le tautua ma le unanga le tātou Global Kingdom TV nei vaenga le aso malo au auna, malo sa ili, malo fola i le fina ngalo le li, mo le atoai le whaftaitele, ta mawhai au ia fiu, whapea fo'i le lau sunga le whawhengainga ia tito, whapea fo'i sunga le whawhengainga ia nanai, malo whaftai, ngā lulue, maisol ngā luenga whita, a wale sa ilingo nganga mo le malo le tua, mo le atfo il whaftai ma le whamalo i le au auna le tua sunga le li, whaia onga, sunga ia vaisu sala ma le tātou tautua mai Brisbane, Australia, ia whape fo i le unanga le tātou moa, po le tātou polo kalame, po le ministry, o le leinga mo tangata uma, malo whaftai mo le tautua, malo au auna i le li, malo fo i le alolofa i le atua molona finangalo, ia upua ia tuspa ia e le se mea wha lea o ngalo tau tauti ngā i le lii malona fina ngalo malo wha malos malo fo i le ono sa i le ngaluenga ia e wha manuia lava le tu e tusa malau tau tauti ngā mai se so se ala leo ma so se ala ata so se tautua ma so se aunanga o loo anga ia tua i le fina ngalo le tua ia te oi le taimi le mwhai un whangaloina le whamaloma le whaftaitele, tātou sponsors alo tautuaina, le tātou misiona, a wā le whaawawina o le tala le lei tulu ingo lero langi, whaftaitele i lau tautua o whaifai pēr, i lo o tau wanga le lei, a wā le langolangoina o le fina ngalo le li. Leo wa se atu fo il tātou whamaloma le tātou whatalofa ni vaenga le fiafi, ele aingo le whatotua i tamamtina matua o lo whapenau taptapua ia whaivo Samoa mai mauta malawa. Ia mai se foi o lau whainga luenga tofia le tua o lo whanau no manu i tovine o so o se mauta ma so o se lawa a wase manuia lau tele o Samoa mai lava i on tangata anu se ia o lava i le kapeneta ma le palemia whapea fo i lau malo le malo ia e a le taape ai ma le sala lawai o lupe whaalele o si o tātou atunu o le whiau man ngā luenga i so o se tuli manu o le nila langi i Samoa e fia ma lo whaftai lau tapo inga o lau pule lea o manui ai Samoa. Ia le lea fiafi o le a tātou a ngai atu tātou whatunga lea. Ia ama ia on tātou a ngai fo i lea le tātou manai o le manava o ngā luenga le lea fiafi. Ia e whai mai upo le whatunga lo atua a lofa mai lau au auna. Ia a wafo ile anga i ato si o tātou a inga le fiafi i mauta malawa ia anga i mai ia a wal tātou manai o le manava o ngā luenga. Na oa e a o maunga masawalia lelela o mausuapa lo wali ie la bea i mai ai lau au mauna ua o ilo alava na e paia ua se mafua anga monina e whai ai oa Whaai loa mai lo uali i lo fina ngalo mamanu o maua lo uola lo uali i e whaai loa mai ai lau au mauna
Whatalofa atu nei vaenga o le fiafi ia i le tina ia Ropeta ia mafuta mai fo nei vaenga o le fiafi manrewa Ropeta pele masina Whatalofa atu o le tina ma loso i fo muia Whatalofa atu fo le tina ia Sala Serenity fo i mono ia mafuta mai fo i malo telio Amerika Aftai tina al mafuta mai nei vaenga o le fiafi ia whape fo i tofine ia anga leia ngā lofa mafuta mai le ayo matone Palmerston North ma lo fo linga lue le yaso ma lo au na ile li te lo tele mo elto fine ia fatalo fat fo ile uso au na J Jimmy Brown William ma futa mai sa mo le vai ngole uli ma lo fa tai e ma futa mai sio tatu ainga ia mai al tatu fatunga le ia tatu nga ia tu lo le tatu manai o le manava nga wenga fatalo fat fo itainel mo lio le ava le use e mai lungo tatu por kalame le wa pale mai le vai ngole uli talo fa anatongia ma lo le soifua manuia Watusa umase aila e nau i vai tafe Ua o matua mo o mia oelo Wali i se i e alo mai Ma amole mole o lo ua ngala ua ngala la la Ua o matua mo o mia oelo Wali i se i e alo mai Ma amole mole o lo ua ngala la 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 Ma amole mole o lo ua ngala la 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 Praise the Lord. Thank you, Jesus. Malofa tai. Ia o tātou whātunga la mai le tama whanau si o tātou atunu. Le sunga le lia wa o yasive vai ngā walesi mal tātou whātunga la lou atu wai alofa mai lau au auna i oi. Mo le atoai wha malo tātou ainga i le whea ngai ai fo i malawa singa o le nei aso. Lea ua tātou mapu mai fo i ngā luenga mesi o so se tautua ma so se au nanga ma lo le ngā lue ma lo fo i le tau atai ia whatalu whatoi ni vaenga le fiafi a so mapu sua whaftai tele le awai mai wha manuia tele le atua ioi pe ona e sila mai lungo tātou po kalame o tātou Manai ngā mu tātou ni vaenga le fiafi ia tu inatu ia iova o au ngā luenga mea tātou te whaia ia tātou tu inatu ia iova o mea e manu ia ai mea tātou te whaia mai tala tuspa ia o i le loto o tangata sauni uninga o loo i tangata mea o loo i lona loto a o loo mai a iova le tali o mea lava mai o ala o tangata e le lei ai i lona lava manatu a o iova nate fuatia le loto ioi e se la le tāua o le tātou whaatau anau i le li e se ma le tāua o le tātou tū mau i le atua a wao le atua na te whaatonuina mea e ui eilana whanau o le atua fo i na te tāpena ina le ala e whaasavalia eilana whanau ioi i a tātou tu inatu ia iova o a tātou ngāluenga o a tātou fuafuanga o a tātou polo kalame e manuia ai mea tātou te whaia la whai salamo a whaia lea tina e iova le whale e ngālulu e fua i la tau e atiai a whaia leo ina iova le ai e mata la fua i la tau o e leo ina o le mele tau ai sa mole atu no pele tu inatu ia iova o a tātou ngāluenga e manuia ai mea tātou te whaia ioi o loo i tangata sauningo le loto, a o loo mai a iova le talia le laulau whaiva. Awane i tātou tu ua le upua le atua, tātou whaamasani e whaitau, whaamasani i tatalo, a wao le manuia lea,
o a tātou wala umai pe o tātou tuswai tau nia fiafi. Ia e tui nātu ia Iova o au ngā luenga, o na wha mauina ai lea e Iova o au mā natunga i oi. O ala umar tangata, e le lei lava ia i lona manatu, a o Iova, na te fua tia o tātou loto i oi. Me le ese malta ua o tātou, tui nātu a tātou ngā luenga umai le li, e manu ia ai mea tātou te whaia. Mai tala al tuspaia, a whaiwa ia te i tātou le tua o ai sei whaasanga tau mai ia te oi. Me la le ese malta ua o tātou au whaatasi ma le li, a wā tātou te manu malo ai. Whatalo whātou lea fiafi, le sunga i le toina, po le uso au auna, Willie Raphael, Senior Tavita, tu lou lava ne i leilo atu po se au auna, whaifi au, ia e whaftai tele le awai mai, whaftai fo il mafuta mai, maltinai a matau aina, tilali toma, whaftai le mafuta mai. Ia tu nātu, o tātou ngā luenga uma, ia Iova, e manu ia ai mea uma tātou te whaia. Me tala tuspa i au whaia mea uma Iova, e i uailo na lava whina ngalo i oi, e wha ngalo lue le tua mea uma, mo e alo lofa atu i ate ia. Whamele o tala tuspa ia upu al poto o Solomona, ia tātou tuina atu ia Iova, o a tātou ngā luenga uma, ngā luenga o tātou lima, ngā luenga o tātou vai, poro kalame ma fuafuanga uma. Tātou tuina atu ia Iova, o na wha mauina i le ia, o tātou mā natunga i oi. E ile me ngata ile poto ma le ata mai o le tangata, au inai a mata mea ai le atua. Whamele o le tala tuspa ia wai whaia mea uma Iova, e i uai i lona lava whina ngalo, vi ia le ali, a o lewa mio leanga, vi ia le ali, e whaasanga o ia i le aso vali, a wai ino sia Iova, ato uma o e ua loto wha maua lunga, mea le lea to mua to el tātou polo kalame le fiafi o a mai oi, o a mai lo waso, o a mai le whatau tainga o le wala uina, o a mai le whaafoifoina o so se whaiva o loo whenga iai ma si o tātou atunu. Awane ngalo ia te oi, ua whaia Iova mea uma, e i ua tuai lava, i lona lava whina ngalo. E awane ngalo, o le ala o lea mio leanga, e whaasanga o ia i le aso wali. Whamea ino sia Iova, ato uma o e loto wha maua lunga. Ia tātou tau mamau ma le loto wha maua lunga. A wai o mai e ata i tātou le loto leanga. E o mai e ata i tātou le loto wha ole ole. E o mai e ata i tātou le filifilinga se e au wai na tātou pā uatu i wha whanonga. A ia tātou tuina atu i le li, o tātou ngā luenga uma. O na wha mawina i le Iova o tātou mana tunatunga. Mi ia le li. Mai tala tuspa ia e tango atu le lima ma le lima. Ai le wha sawina i lātou. Mi ia le li. Manai o le manava o ngā luenga. O a mai o le ne fiafi sa moro o atu no peli. Le ase whaiva o lo whawhia ngai. Le ase matata o le ase tiutei. Le ase au nanga o lo whapenao na e ngā lue ai, whe meitala tuspa ia, a fia Iova i ala o tangata, o na whatupuina lea e Iova o le leinga mai e ita i ate ia. Amene. I ia lea tua, ia tu e se ia o le loto wha maua lunga, a ia tātou fia ia Iova, a wā o ia na te whātupuina le leinga, ma e oi ta mai i ate oi, i oi. Whamaoni le li tātou tuina mea umai le atua, mai se fwoi niso le tātou ainga, ia lea ua anga i atu fwoi whalewhenga luenga le vaenga o le fiafi, mai tala le fionga le atua, e fili le loto le tangata lona ala, a o Iova na te whaatonuina le mea e ui ai o ia. E le pulea e le atua o tātou loto. Pau leo le vaenga, e le mawhai o na au i ai le pulea le atua, e whai ai le filifilinga sa o loto le tangata.
Ai e fia ia Iova. Awa a fia Iova I ala o le tangata. O na whaatupuina le e ia o le lelenga. Ma e o ita ia te ia. Vi ia le ali. Vi ia le atua. Sili ona le leo se mei titi a o iai le ami o tonu. Po le ase mewa maua I o lima. Le ase mewa e tali sapai se wha manu yanga mai le atua. Mai le fionga le atua sili ona le leo se mei titi a o iai le ami o tonu. I mea tele pe a le o iai le tonu. Aia sili I ate oe sa molo watunu peli. Ona tātou fili I le mea e fina ngalo iai le atua. Aisea, le wafa maunia e le fionga le atua mo I tātou. Awa e fili le loto tangata lona lavala. A o Yehova na te whaatonuina le mea e o iai o ia. Vi ia le ali. Vi ia le atua. Ia tātou fia ia Yehova. Tuina atu ia te ia o mea uma o a tātou ngā luenga. O a tātou fuafuanga. O a tātou polokalame. Ia tātou tuina atu ia Yehova. Manai o le manava o ngā luenga. Mo oe I le nei vaenga o le afiafi. Ia tātou alo ese mai to sao le tua. Ia tātou fia ia Yehova. O na whaia le ia o le mea e thina ngalo ai o ia te I tātou. I ia le li. Ia o moni mwha maoni. Wha soa si o tātou a inga nei vaenga o le afiafi. Whaftai ana, whaftai tufa, whaftai atua si o tātou a inga. Ia tātou maua le poto, pe o upu ia le poto Solomona, o lo wha malosi, ma wha manatu, ma toi whawhangu ma ia te oi Samoa, kerisiano. O leo lo o iai le ola, o leo lo o iai le malamalama, e peo le malamalama o fofonga o lo tātou atua, o lona lea alofa mai a te I tātou. E tusa lea ma le au le wanga muli muli. O lo tala noa ma le upu ia te I tātou lea fiafi. Ia tātou maua le poto. Ai se ame tau tātou maua le poto. O wai sili ona le lei lea. E sili ona le lei le au. E leo le tamau a inga. E leo le tele o mea. E leo le faulai o mea. E leo le ario. Aia a ia maua le poto. Ia maua le whaauta-uta. Ia mamao lau waai. Ia le loto le utanga. Ia iai le tō whapoto le tua. Tātou te fili ai. Ina ia tātou maua le poto. Aisea, la le fionga le tua wai sili ona le leilei le au. Mai leo le poto Solomona. Ia maua fo ile ata mai. Aisea wai sili ona mana o mia lea I le ario. Whamanuia le tua ia te oisa mo le fiafi. Manai o le manava o ngā luenga. Vi ia le li. Mai o le ala tele o ea mio sao o le alo ese lea I le a mio le anga. O le na te leo leo lona ala. Na te whaasao ina ai lona ola. Ese ma le matango fie. O le whaasoa mai o le tua ia te I tātou le fiafi. Tau ina ia whaamanuia le tua. Manai o le manava o ngā luenga. Moli atu mo oi lou maota ma lou laua. Aisea. Mai leo tala tuspa ia. Le angai mua le whaamaua lunga I le malaia. E mua fo I le loto whaasia I le pau. I ia le li. Ai le leona. Ai le leona maua lalo le loto. Whaatasi mai wanga malu. Ai leanga o na tufa le vete whaatasi mai maua lunga. Amene. Hallelujah. Ia maua le poto. Aisea. E sili ona le lei le au. Ia maua fo I le atamai. Awa e sili ona mana mia lea I le ario. E ona tufa atu ia te o le nevaenga o le fiafi Samoa. E le o le auro. E le o le ario. E le o le tamau ainga. Po le faulai o mea. A ia sa o le amio. Aisea. Ma le upo le poto Solomona. O le ala tele o ea mio sa.
o le alo e se lea i le leanga. E leisi tangata mi o tonu, e leisi tangata mi o sao. E wa aia toi le leanga ai sa vali lava iai. E wa aia tu lava i le whaafanonga ai ui atua iai. O le ala tele, o ea mi o sao. O le alo e se lea i le leanga. Ia maua le poto. Awan i whaaseina i tātou i le ario, le auro, i tele o mea. Male faula i o mea, mea tala la apostolo Paulo. Au wau wa o a oina au. Ia o i loa maona. Ia o i loa fia ai. Wau o masani le faula i o mea, wau masani le onge o mea. Ai sea wau wa o a oina au. Ia maua le poto. Ia maua le ata mai. Amene. Ai a tātou wha maua lunga. O na saule o le malaia. A tātou a loto whaasiasia. O na o mai leo le pa uia tai tātou le whaafanonga. Ai whai mai tala tuspa ia. Ai le lei o na maua lalo le loto. Whaatasi ma e wanga malu. Ai leanga o na tufa le vete. Whaatasi ma e wha maua lunga. Glory, hallelujah. Manai o le manava o ngā luenga. Whamanuia mai le tua le nea fiafi. Ia tātou maua le poto, maua le ata mai. Whai maila i o le tala tuspa ia wao leo wa whaau tauta i se mea. E maua e ia le mea lelei. O le whaau tauta fo ia i owa. Amu ia o ia. O le ua poto lona loto. E tā ua ia o le mawhauwhau. O le suamali e fo i o lau mutu. E tupu ai pea lona loto. Amen. Ai sea, whai mai tala le poto o Solomon. A wao le puna o le ola. O le poto lea i le ua iai. A o atu o e vale lea. O le valea lava lea. Amen. Manai o le manava o ngā ruenga mo oi. Ia tātou maua le poto. E sili lo le auru. Ia tātou maua le ata mai. E sili lo na mana mia nei lo le ario. Ina ia tātou tā ua i tātou o tangata mawhauwhau. Swama lia i o tātou lau mutu. Ina ia tātou a fili o tātou loto a wā o le puna o le ola, o le poto lea i le ua iai. A o lea o atu o e vale lea. O le valea la valea. Amene. O le loto o le ua poto, e poto ailo na mutu. Ese le wha maoni o le upo o le atua mo tātou ni vaenga o le fiafi. Le puna o le ola. O le manongi o le ola e o atu le ola. O le manongi o le oti e o atu le oti. I ia leli, a o le puna o le ola. O le poto lea i le ua iai. I ia leli. A o lea o atu o e vale lea. O le valea la valea. Amene. A vea i tātou mtangata o le ua o iai o tātou loto. Le poto e poto ai o tātou ngutu. Mai tala tuspa ia e whau popo ina i fo ilea. Le poto i o tātou la ngutu. O upu mata ngō fie. O le meli wa sisina i fo ia. Wow. Ese ma le wha maoni o le atua. Ese ma le wha maoni o le atua ilana upu. A vea le upu o le atua. O se meli sua malia i ate oi. Ma le mea e malo lo ai iwi. Amene. I ia le atua. Awane i whapei tātou o e vale lea. Mai tala tuspa ia. O iai le ala ua tonu i le manato o tangata. A o lona taunu unga e oti ma whano ai. Amene. Vai ni whaseina oi. Wa aina i tai seina oi. A wale me ua tonu i le manato o tangata. A o lona taunu unga e oti ma whano ai. Amanu ia le tua ia te oi Samoa le lea fiafi. Na ia a vea i tātou tangata ngā lului. E tui na atu ia Iova a tātou ngā luenga uma. E tui na atu ia Iova ngā luenga a tātou lima. E tui na atu ia Iova manatu na tunga o tātou loto. E tui na atu ia Iova o a tātou fuafuanga uma. E manui ai mea uma. Amene. Vi ia le li awane i pei tātou o tangata ula vavali.
ia le li ai pei tātou tangata ngalue pei tātou tangata e fili male poto ia le li haleluia ai woni pei tātou tangata excuse me ula vali amene o tangata wala tau matua saungia leleanga o loo iona la ngutu fo yo upu e pesia i o le afi e mumu amene ia le ali awoni avei tātou tangata whapena ia le wingo tala al tuspaia upu o poto Solomona o le tangata whaapio pio o le tangata natea whaatupuina e ia le misa o le tangata e whaatua upua o le tangata e nate whaasisei i ana wo o le tangata nate tai seina tangata o le tangata wha ole le la te tua oi pi ia leli o le tangata e nate tai ina le la te tua oi i le ala e lei Manai o le manava o galuega mo le livaega o le afiafi pe ia le alii auani avei tatou matagata ua taʻua i le upu o le poto Solomona o tagata valea ia avei tatou tagata ua maua le poto maua le ata mai fai mai le o tala tusi paia auā o lona taunuʻuga o loo iai le pale matagofie pe a o le taimi o lea pe a o le taimi o le ulusina ma ua iai i le ala o le ami o tomu vi ia le ali faamanuia mai sa mo le lia fiafi manai o le manava o galuega mo oe ia iai le agalelei o le atua i 𝚟𝚑𝚑𝚡 faai o lenei aso faamanuia tele le atua i lo mafuta mai mai se foʻi o le tatou aiga i luga upega tafailaga ia iai le agalelei o le atua manai o le manava o galuega ia e tuuina atu ia Iova o au galuega uma God bless ia le agalea o le atua tale itulae 5 auina atu le tatou taulaga fiafi o le tana i le itulae 4 i niusila nei faamanuia tele le atua si o tatou aiga fai mai le tatou faatuga lea o seua ia keriso le tagata fouia ia faai o atoai le tautua ma le aunaga le tatou manai o le manava o galuega Manga ipelava iluma. Ia eu fai essa
tatou iai Yo, tatou tangata tai. Tatou malosi awalava lipa vai. Yoi, amen. Tatou tuli le pili masoli o tatou vai awalava nei toe sawatu. Sai ia mau tatou tutu mau e whaavavau. Ia whainga sa i me uma. Ai ama vai e wha e sole lava. Sulungia i langona. Hallelujah, praise the Lord. Whaftai atu ia Joyce, whaftai tina, whaftai mafuta mai, sunga whaifiau ia te whau. Ana tongia, whamanuia tele le tua isio tātou ainga lewa ainga o le fiafi. Ia, whatalo whātua inisi wole maua tulwa ai, tina ia matau aina, whamanuia tele le tua, whamanuia tele le tua le fiafi, ono Yesu. Amene, ma amene. E roni soti, whatalo whātua ilo wauna le tua, whaftai mafuta mai. God bless. Ma metinga